Listopad 2023 roku, Krakus zastanawia się właśnie, jakie to wysokobudżetowe gry będzie ogrywał w grudniu. Gdy tymczasem... Anyone at all? Me, me! Anyone! Oh, oh, pick me! Oh, I know, me, me! Okay, fine. Tak jest. Cora Allen jest niekwestionowaną królową końca roku u Krakusa. Nie bez powodu. Jest to praktycznie idealny klon Stardew Valley, a mało kto chyba wie, jak duży wpływ wywarła na nasze domowe granie stworzona przez Erika Barona jednoosobowa produkcja. My zasadniczo lubimy survivalowo-farmerskie RPG w ciekawej oprawie stylistycznej w stylu Stardew Valley, Animal Crossing, Harvester Moon czy Don't Starve. Coral Island nawiązuje do takich właśnie tytułów i gdybym miał ją podsumować jednym zdaniem, nazwałbym ją właśnie Stardew Valley na sterydach. Jest tutaj wszystko to samo, tylko więcej i ładniej. Wyspa Koralowa to już nie jest pikselowa dolina krzemowa, w której spędziliśmy tysiące godzin. Stairway Games umieścili nas w pięknie rysowanej okolicy pośród wybrzeży koralowych, gdzie dziewczyny są śliczne, miłe i uczynne, faceci wysportowani, przystojni, z obowiązkowym sześciopakiem, a cała lokalna społeczność żyje w szczęściu i dostatku. To z wierzchu, ale gdy zagłębimy się w to miasteczko, odkryjemy wzajemne animozje, problemy i skrywane tajemnice. Zanim jednak do tego dojdzie, ciężką pracą będziemy zdobywać zaufanie lokalsów. Aktywności są standardowe dla tego rodzaju gier. Siejemy, podlewamy, zbieramy, hodujemy zwierzęta, handlujemy, pasteryzujemy przetwory. W wolnym czasie odwiedzamy pełną potworów kopalnię oraz, uwaga, tutaj nowość, ratujemy przed zasypem śmieci podwodne królestwo syren. No właśnie, na wyspie żyje kilkanaście osób, a ocean dookoła jest ujebany jak podmiejski las po podwyżkach za odpady komunalne. Przy tej wyspie indyjskie plaże to jak sześciogwiazdkowe hotele w Dubaju lub Vegas. To co teraz widzicie to już końcowy efekt wielogodzinnego sprzątania, za które w nagrodę zostałem honorowym członkiem syreniej rodziny królewskiej. Poprzez odpowiednie gospodarowanie, ofiarowanie naszych plonów do muzeum czy lokalnych bóstw zwiększamy poziom miasteczka. W zamian urozmaicając nasze sadzonki oraz trzodę. W przerwach między ciężką pracą można wziąć udział w bardziej lub mniej interesujących festiwalach, gdzie zdobędziemy znaczące nagrody w wielu minigierkach. Bardzo ciekawie wypadają interakcje z innymi mieszkańcami. Raczej nikogo do siebie nie zrazimy, ale romanse rozwijają się już całkiem interesująco. Jeśli tylko będziemy regularnie nagradzać naszą wybrankę lub wybranka ich ulubionymi przedmiotami, to już wkrótce zmienimy status naszego związku. Każdy, kto spędził trochę czasu ze Stardew Valley, bez problemu odnajdzie się na Wyspie Koralowej. Grą rządzą identyczne zasady, stosujemy praktycznie te same mechaniki i to nas nakręca do działania, by sadzić więcej i kopać głębiej. Najlepszym przykładem jest festiwal zbiorów na jesieni, gdy rywalizujemy z najlepszym farmerem z sąsiedniej miejscowości. Nie jest to łatwe wyzwanie, gdyż gra tutaj mocno oszukuje i regularnie przegrywamy, co dodatkowo motywuje do ciężkiej pracy przez kolejny rok. Jeśli chodzi o kwestie techniczne, to gra zaliczyła dość kiepski start. Na moim Xboxie Series X miałem olbrzymie problemy z optymalizacją i wydajnością. Gra gubiła płynność i dość często się wieszała. Na dzień dzisiejszy cieszy fakt, że twórcy mocno wspierają swój produkt, reagują na sugestie i w krótkim czasie wydali 3 łatki dla konsol Microsoftu, czym ugasili kilka sporych ognisk. Za to w mediach społecznościowych aż huczy od opinii rozczarowanych graczy. Dla wielu tytuł ten jest niegrywalny, choć wydaje się to być sprawą wielce indywidualną. Najwięcej problemów mają grający na telefonach, w chmurze. Ja nie mogę narzekać, choć przykładowo po ostatniej aktualizacji zniknęła mi skrzynia zawierająca moje najdroższe produkty warte ponad 300 tysięcy. Na szczęście jestem już w trakcie trzeciego roku na takim etapie, gdzie pieniędzmi nie muszę się już przejmować, a w pełni koncentruję się na podnoszeniu statusu miasta. Gorąco polecam grę, która powoli staje się kolejną perełką Game Passa.